Damen di bata nasumurung sian salu naroha ima mengaramoti hati-hati lu pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Tabi jala horas nadita saluna. Boha kabar akamang do inang di tahun 2025 anggiat ma di bagasan lasni roha dot hahai pasok kita asa margogo madalani tahun 2025. Dung 2 bulan akamang do inang dapat jumpa kita di channelon sonari pajumpa meta muse manangi mon hatan debata marsiajar hatan debata asa adong bohal ni parto jota atau tatangi mon mahatan debata ima jamita minggu di tanggal 26 Januari 2025 tersurat di Sada Korin di 12 ayat 12 Sa'rodi ayat 20 songonoma tersurat di sini. Upamana hibuldo dagingi alai torok do anggor wasna jala ruas natorobi majadihon daging nasasadai songonido Kristus aitod di nasasadaido dipadidihon tuhita salhukna gadis daging nang jahudi nang gori nang hatoban nang anak mata jala tu salut hita di painupun todi nasasadai ay daginipe dang nasada ruasna tung torokdo tung surani napat di bahen nasok tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging main alani jala out sura ninna pinggoli ala somata au dan masih daging au tung naso masuk daging mai alani out mata sadok daging di dia ma parbinegian out pinggol sadok daging di dia ma parnyangguan alai dia turun debatado ingana ni ganuk ruas di dagingi marburu tu lomo ni rohana alai atsura sarua sisde behama dagini alai nang petorok akaruasi sadado dagini huria nahina holongan adoma masa di sadagareja on sari tanang ari pola dak kamang dina masa di garejai marbulat-bulat ruasi jemaat berkubu-kubuan hobartu pamikirion dohot hasil tongan nabi sudah mengaku nasida sitong alani dibentuk nasida ma kelompok masing-masing adong ma kelompokon ala ni parmargao adong kelompok nang asing ala daerah asal manang sahuta nasida sabona pasogi nasida gani dibentuk ma kelompok nasida sendiri jala adong do kelompoki alanya kapar kerejuan akap pejabat akanamora merasa diri mereka adalah jemaat kelas atas jala las adong do kelompoki na merasa ruas na berjodoh manang menganggap diri siswa guru hira nasida do na mangatuk man nama ruaso songonima masa di tonga-tonga ni garejai ringgas bedo nasidanya marming alai asindo motivasina na marminggon aina laho mas inti pado laho marnida songon dia do kelompok na asing dang dame suasana parmingguani gariada masih hapaan jala masih dia do kelompok nasada tu kelompok nasi molo dang sesuai tu selera manang pikiran ni kelompoki program di gerejai program kerja ni huriai program pakobasion ni huriai bahdan dohot kelompoki laho mangulahotsa di pasom mudusoni akka nasi sesuai tu selerana akan sesuai itu pikiran nado didukung nasida. Halanya kamang duinang
makorhod do keadaan nasoni tupak kobasion ni huriai jujut terjadi persalisian nian lahu mengatasion dunga pia hali akapar halado marapot asa mampai cara bohado lahu pada meon akar ruasi asa marsadani roha muse ruasi asa saroa sa pikiran jala sahata nasida salubna dunga marulak loni akapar janita to lahu manjanitahon paingot to nasida taringot hasadaon ni huria songon pamatang ni Kristus alai tongdo kembali do tu kelompok masing-masing marbolak-bolak do ruas ni huria ini gariada lam jim ala ni disada parmingguan tongon ma ribur parminggu ninna parjanitaima di bagasan janitana kamang do inang dak moto habibi ahana masa di buriau ubahin nasonon kiada muna alai porludo sude hamu ruas huria memboto di bagasan parnipioku rodo tod dini Tuhani mandok dual didok tod di sono sada siat ruas huriai disonggopi Kristus laho mamereng-mereng hamu salutna alai dan di Papua atau di isedo ruas nasinonggopan nai songonima didok barzemitai di jemitan molo bahasa keren nak kamang inang hira sonom madonna alamar bolak-bolak do hamu ruas muria gabe di bahet debatado sahala ruas gabe mata-mata atas songonima alani tarsonggo do sude ruasi mambigi jemitai dung mulak siap parminggoni songona somal pitoran punggung do ganuk kelompok nabi jalamasi sukuna do sama-sama nasida ruas tu ruas isi do ulani na hidup di parjabite ninna isi maulani nasinonggopan ni Kristusi isi maulani mata-mata ni debata ati nasianu idoi songo nasi-nasi di bana wida dina nasada bahkan au naman do ati na au do nasinonggopan ni Kristusi gadiada alam sen naman do ati na parjabite sendiri do na sinonggopan ni Kristusi inna soni mana sida mapikir-pikir ternyata kamang inang luar biasa do dampakna ai ganuk ruasi gabe lamar manat makatai dangolo be mengagung-agungkan kelompok nasatiri jalak dangolo be makata-katahon manang manihani-hai kelompok nasi sebaliknya gabe ramah nasada tuna asing gabe masih toan nasida masih pakulingan nasida ala dipikiri rohana sotung na ibadah do Kristusi nasada dipikiri sotung na audo nasinonggopan ni Kristusi sotung molosohu pakuling ibadah gabe tardapo tau maon naso hasea ido dipikiri nasida nasok kelompok nape dipakulingi dihobasi hingga tinggil nasida membigi janita hati parjamila sendiri do Kristusi ninna rohana serius nasida mendukung do mangulahon sude program di huriai program potkobasio suang sonima nang program pembangunan alamar ningot kata ni parjamitai sada siak kamu sinonggopan ni Kristusi do ujungna suasana di huriai berubah total gabi gokdami dang be marbola nasida sudah berlomba-lomba membahaina dengan rama jalamula musli marhasa daun niroba kamang do inang nampe bagian di sari itu namari pola ale tagamon bersoni masa bisa dahuria marbola-bola si bahan kelompok nabi jemaat berkubu-kubuan karena faktor mungkin yang ada di dalam gereja tersebut banyak faktor na membayar soni alani ini ikut sudedo ruasi halak Kristen makilalahon
namia do Kristusi dingoluna. Huria nahina holongan, huria ima pamatang ni Kristus. Hita do ruas ni pamatang ni Kristusi. Jala Kristusi do ulu ni huriai. Songon hata buku ende nomor 120 ayat 1 sonon. Aledongan nasaroha menjalahi damai. Do Pak Yesus takasada kolong ni rohatai. Ai ibana do uluta, hita do ruas nai. Tuhan Yesus do uluta, hita sisian nai. Huria nahina holongan. Turpu jami tau. Ima apo-apo asa marsadani roha ruas huria Korin. Diapoi apostel Paulus do ruas Korin asa marsadani ni roha nasida, asa sahata jalasa pikiran, unang adong masa parbulat-bulaton, unang masa parsalisian, unang masa kelompok-kelompok. Nampe marasing-asing do anggo latar belakang, asing marasing-asing do anggo talenta, bakat, hamaloon, do hadisuhon nasida. Alai dipaimat Paulus saluhut nai saada do sumberna ima debata. Silehon-lehon di debata do asi-asi. Silehon-lehon di debata do talenta, bakat, hamaloon, do hadisuhoni. Asa dipakai doi hobartu silehon-lehon itu hari. Tujuannya ima laho patuguhon uriai. Menyempurnakan unang sebaliknya unang gabe di pangasahon nani lehon di debata unang gabe nasada tuna asik gabe masih lesengan gabe sahira merasa bersaing nasida asa ido nataida diturpu cewek tahu imana masa di huria Korin akka parsadisian terbagi-bagi kelompoki adong namando sisian Paulus dauninna, ada mandok Apollos, ada mandok Kepas, jalan mandok sisian Kristus dauninna, terbagi opat mah, ada opat kelompok di tengah-tengah di huria Korin. Ido bahen macai koras do suku-suku ni apostel Paulus, nabi-nabi do Kristusi inna ibana di sada Korin sada ayat 1. Suku-suku non turpuk jadi tauma ayat 9. Nabi-nabi do Kristusi halusna tentu daun hibul do dagingi alai torok do anggur rasna jala ruas natoropi menjadihon dari nasasadai songoni do Kristusi sada Korin 12 ayat 12. Omma halusna kamangluina jadi dangbo ya do parbon bulat di tengah-tengah di huria lapatanna moloman bola-bola ruasi dos doi tuna membagi-bagi pamatang di Kristusi nasida. Alana Kristus sendiri diusahakan di mana do asa sadaka na persiai gariada martangiang do imana tu dewata ama asa sudi akan alahi tu di mana sada asa sadada sida saluna songoko ale amang di bagasanau jalhau di bagasakko Yohanes 10 itu ayat 20 sada nang to di ipe pasadaun akka na persiai sada Korin 12 ayat 1 sahroni ayat 14. Manang songon dia petaho latar belakang tabe. Asing margat tabe. Asing luat tabe. Bona pasong tabe asing huta, asing ulau tabe. Dohot manangaha pe parasingan na alai ingot akamang inang di pasada to di ilo kita. Di padidio do tu hita todi nasa sadai asa gabe sadadagi kita huria namak sadani roha macai argado hang sadau di hita jolong tarlumu biba di hita akka na porseha pola do digobarkon Paulus bison songon ruas di dahi adong pat adong tangan adong pinggol adong mata adong parnyanggoan dohok lanna asing depe di pamatak taon saluhuk nai marasing dedo tungsina pe marasing dedo alai iko masih tupahado nasada do na asing
Iko nadong do kerjasama ni pat lohok tangan, kerjasama ni pinggol lohok mata, songoni mana asini. Ido namang gobarhon hasadaun ni daging manang pamata ni. Asa sa pakilalaan, sa roha, sa pikiran, jalarap mangai. Ia mangai sada ruas, rap mangai do sudi ruasi. Jala ia sanap sada ruas, rak marlas ni roha do sude ruasi. Contoh kamang dominan. Molo mabugang tanganon, dai kodoh do hasitan pat, mangai do sudia kapamatangon, songoni. Jadi lengkap do sudi. Ditoppa de bata do sudi pamatak taon, kamang dominan adong fungsi masing-masing. Satai biak kamang dominan, jami taon, naik di pauduson, bukan dalam rangka kepada saudara-saudara kita yang orang-orang cacat, bukan. Dan nalau tu tunanetra, tunalungu do segala macam. Dan ini yang berkorban. Ola namang gobar ondo tahe narunikon iman. Dia turun debatado inganan ganuk ruas idangi marburu tulomo di rohana ayat 9. Jadi debatado namang atur dak kita. Lomo ni rohani batado mambain parasingan. Lomo ni rohani batado mambain perbedaan. Allah menciptakan sedemikian rupa supaya semua sama-sama bergerak sesuai dengan fungsi masing-masing. Asa manguru dagingi jala ture, jala taratu. Asa songoni manang kuriyai, manggobar kuriyai. Ima pamatang di Kristusi. Alam ini ikon marsitutu mahita menjaga hasadauni. Kita boleh berbeda. Kita boleh berbeda marga, berbeda suku, berbeda daerah asal, berbeda profesi, tetapi kita satu di dalam Kristus. Nabi nasada di todi itu kita. Boleh berbeda, tapi satu jua. Perbedaan itu adalah untuk saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Asadauni gabe tanggung jawab ni akasih Tuhan Kristus. Jangan tu macam argas itu dulu asadauni. Haru Yesus isa diri pe dihokok do asa adom hasadaun disudi akasih Tuhan iman. Lalu mui makamang winang di partikiata sisaonario macam perlu do. Asa bertanggung jawab do ganuk halak Kristen menjaga hasadaun di bangsok tahun di tengah-tengah di masyarakat. Oma warna menjadi Kristen inklusif, terbuka bagi orang lain. Odo nani halongoni Kristusi, asa unang gabe Kristen eksklusif kita, na tertutup kita tu halak na asing. Alai kita hadir adalah untuk menolong mereka, kita hadir untuk membantu mereka, kita hidup bersama-sama dengan mereka. Dapat tuduhon ma keteladanan di Portibion. Songon nabi nahen ni Yesus Kristus di kita. Adi betutu songo sarito namare pola sinakani disonggopi Kristus do hita laho mamere-mere kita sendiri mangasara do hita manang namar bola-bola do hita kamang do ina atau tarado tima hasadaon ni roha asa di lehon debata di hita hadingganan do asonana naparkudi songan buku Ede 122 ayat sada do ayat 4 idok sono ida hinaringgani akana sarohai parpabaenan laguju nang hatana itu di parbaga di bata tuna marsaroha da pasu-pasu nagudang ima roha nasional. Amin. Martangan kita mauliati mari di bata di hatam nabadiai napai montok kami asa marhasadaun ni roha kami sama kami di bagasakko ai ido dialog ko garyada sudi akasi toko ikom marsadani roha laho mambahin nadinggan tu akka humaliang nani asa gabi tirua kami tonga-tonga ni masyarakat atau urubi mahami
Songgopi mahabi di bagasan to dimi. Napatau kami mangulah hotsa. Hobar tulong meneroham. Di bagasan Kristus Yesus. Amin.